Aadhaar center ba Aadhaar operator rao no online complaint brekhe khe yag nai, tini bo video so chung nailai na. Hing khe chung online complaint le tma ni baoh ye khe yag nai hing khe, chung complaint khe yag nai nangmo rao khe, je somoi yo chini Aadhaar card snam ri ni thanng wo chung Aadhaar office ba Aadhaar center wo chung thanng visit khe ou. Hing khe chung aro wo chini Aadhaar card ta snam ri yag naima ni baoh ye aro wo rang gbang khe ye la yag ou ba rang charge gbang khe ye la ou, 500, 400 abo dei khe rang la ou, Aadhaar card ta snam yag nai ni baoh ye. Hing khe tre abo thaoh ya, tre tre samung khe ri yag nai ni baoh ye pho, for example, chung chini Aadhaar card no correction khe ri ni thanng ha, hing khe chung chini mmung gothe yagmo no correction khe ni ba mpha mmung gothe yagmo, date of birth gothe yagmo, abo dei khe je gothe ya khe ongmo correction khe ri ni thanng thing rao pho chung no rang gbang khe ye charge la yag ou. Hing khe je Aadhaar card snam yag naima no tui ye government rao rules rimo tong ou, buktima samung khe thing yo bsa ha rang lamai, buktima samung khe thing yo bsa ha charge lamai, abo joto suh ni rules tong ou. Hing khe abo rules no brao follow khe ye abo ni slái yo bara khe, abo ni slái over khe brao rang charge rao la ye tong ha sing khe, chung online dei yo complaint khe mai ou. Je abo dei khe corruption khe tongnai ba rang gbang gbang khe la tongnai Aadhaar center ba Aadhaar operator ni mmung wo chung online dei khe ye complaint khe mai ou. Hing khe online complaint le brekhe khe yag nai, taoh wo ang nrao no abo pho phnuh ye ri nai. Khe abo no si yag nai ni baoh panda wo nrao poila wo nrao ni Chrome browser khusa di. Khe taoh wo boro aini thing yo Chrome browser tong ou, khe taoh wo bo Chrome browser no khusa ri nai, bo open hingmo click khe ye, khe boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe, nrao boro wo soi ye rtuh di, khe boro wo soi di Aadhaar complaint hing soi di, khe boro wo Aadhaar complaint hing soi di. Bodei khe nrao soi ri di Aadhaar complaint. Khe bo Aadhaar complaint hing soi ye, basuh soi ye nrao bo no search khe ri di, khe taoh bo no search khe ri nai. Hing khe taoh wo boro soi ye search khe ha. Search khe pai khe nrao boro nai nuh khna, nai di boro wo file a complaint UIDAI resident portal hing tong ou. Khe boro nrao UIDAI resident portal wo nrao boro complaint file khe mai ou. Khe complaint file khe nai ni baoh panda nrao bo file a complaint mo boro click khe ri di. Khe boro click khe ha. Boro click khe pai khe boro wo bodei khe page phai nai. Hing khe taoh khe chung tma ma khe nai, nrao jang tola phaikhlai di par ha, bodei khe ye. Bodei khe phaikhlai di. Khe boro ni ching yo nrao start ma khe nai bo personal details hingmo ni ching yo. Hing khe boro nrao poila wo nrao ni enrollment ID stao ri di, nrao ni enrollment slip wo nrao enrollment ID mai nai, nrao Aadhaar card bu ni thanng sing khe nrao no keha enrollment slip yag nai. Abo enrollment slip wo nrao enrollment ID mai nai 14 digit khe ye. Hing khe abo no nrao boro wo stao ri di, abo pai khe boro wo enter date and time, boro pah ha nrao kaham khe stao ri di, nrao ni date, time abo boro wo nrao stao ri di, date and time pho nrao enrollment slip wo mai nai. Khe abo dei khe stao pai khe, jang tola phaikhlai di, jang tola phaikhlai khe boro contact details, boro nrao full name, boro nrao ni mmung full name boro soi ri di. Je nrao ni documents wo brekhe mmung tong, abo dei khe boro nrao ni mmung boi boro soi ri di, abo pai khe boro nrao ni mobile number stao ri di. Hing khe mobile number stao pai khe boro nrao ni email pho boro stao ri di, nrao keha nrao ni Gmail. Hing khe abo pai khe jang bo tola nrao boro nrao ni postal code stao ri di, boro wo nrao postal code stao ri di, nrao ni area pin code. Khe taoh ang boro for example stao ri nai bodei khe ye. Khe bodei khe nrao ni area pin code bodei khe stao ri di, stao pai khe nrao tma ma khe nai bo village, town, city hing tong ou, bo select mo click khe boro select khe di. Khe boro nrao ni village, town, city boro nai di, nrao ni pin code stao ha sing khe boro automatic boro phai nai. Khe boro nrao nai ye nrao ni buktima, nrao ni para mmung abo boro wo nrao stao ye ri di. Khe taoh ang for example bo Jampui Hills bo no select khe nai, khe Jampui Hills select khe ha. Khe bodei khe select khe pai khe jang tola phaikhlai phi di, jang tola phaikhlai khe nrao boro nai nuh nai select type of complaint hing tong ou. Khe boro nrao type complaint, complaint type boro select khe di, hing khe boro wo select mo click khe di. Khe boro wo operator ba enrollment agency, khe boro bo operator ba enrollment agency bo no nrao select khe ri di, tma mi hing khe bo operator ba enrollment agency bo brao no se chung complaint khe naimo ni bo panda wo. Khe boro wo bodei khe select khe ha. Select khe pai khe nrao boro wo category boro select khe di. Boro nrao tma ni bo ye complaint khe nai, boro nrao boro wo keha reason select ma khe nai. Khe boro wo tma tma reason ni bo ye chung complaint khe mai, abo pho boro nrao nai nuh nai, boro nai di rude operator, operator denying enrollment, acknowledgement receipt not provided, form not available, operator staff not helpful. Khe abo dei khe boro gbangma tong ou khe, boro nrao ni thing yo rangkho poicha gbang khe ye charge la mi asing khe bo last ni corruption hingmo bo no select khe di. Khe abo ni khui ye, jang bo sahka rude operator hingmo khe bo khe nrao no office wo thanng ye ba nrao ni Aadhaar card ni samung khe ri ni nrao office wo thanng ye, Aadhaar center wo samung tangnai brouh rao ba employee rao brao nrao bai kaham khe ye behave khe ya, nrao bai kaham khe kaulam rao sa ya, abo dei khe brao misbehave rao khe asing khe nrao bo rude operator bo no select khe mai ou. Khe tre abo ni khui bo gbangma reason tong ou, boro nai di, boro wo enrollment form ri ya, khe enrollment khe ri ya, abo dei khe brao ong ha sing khe, abo ni bai pho complaint khe mai ou. Khe tre boro wo acknowledgement receipt not provided, khe nrao no brao acknowledgement slip rao kma rao brao brao ri ya ong tong ha sing khe abo ni baoh ye pho boro wo nrao complain khe mai ou. Hing khe tre bo form not available hing tong ou, hing khe bo form not available hingmo khe, bo khe nrao Aadhaar card center wo thanng ha ba Aadhaar center wo nrao thanng ha, nrao ni Aadhaar card samung ni baoh ye thanng ha. Hing khe aboro wo brao sa ha form kroi hing ye, ba Aadhaar card snamnaima ni form kroi, ba Aadhaar card correction khenaima ni form available kroi hing ye brao office wo sa ha. Khe abo dei khe sa sing khe abo ni baoh ye pho boro complain khe mai ou. Khe abo ni tola, bo tola wo nrao nai nuh khna tre operator staff not helpful. Khe boro wo je Aadhaar center ni brouh rao, Aadhaar office ni employee rao nrao no maha help khe ya, nrao no form fill up khe thing de ong ha, ba tre tre nrao samung nangmo samung song naima wo brao nrao no kaham khe srai prai khe sa ri ya ong ha. Khe abo dei khe brao help khe ya, nrao no nangkhruh ya ha sing khe abo ni baoh panda pho boro nrao complain khe mai ou. Khe boro nrao ni je related ma tong, abo boro nrao select khe di. Khe taoh wo ang nrao no samo khe, rangkhau poicha gbang khe lai yag khe brekhe complain khe nai, abo no tui samo ni baoh panda wo chung bo last corruption bo no select khe nai, khe bo corruption mo bo no select khe ha. Select khe pai khe, jang tola wo phai di, tola wo phai khe boro nrao nai nuh khna write your concern here hing tong ou. Khe main khe boro wo nrao boro ma soi nai. Boro nrao application soi di kaham khe ye. Arpho boro nrao kau gbang soimai ya nai, only 150 word jora boro nrao soimai nai. Hing khe short khe nrao boro soinaima choung di, 150 word ni bsing yo boro nrao ni kau je sanaima abo no boro wo kasouh ri ye soinaima khe boro nrao choung di. Hing khe boro nrao soi di je nrao ni problem tma ong, nrao ni khaukchimo tma, boro pah ha nrao boro complaint letter boro soi di nrao ni concern. Nrao ni janja ni mmung soi di, akhe tre nrao ni je area ni abo je Aadhaar card center office area, abo area ni mmung boro soi di, ba office ni mmung. Khe abo dei khe soipai khe nini tma problem abo pho boro sisa short khe nrao mention khe di. Khe bodei khe je nangmo nrao nrao ni concern boro soi di, soipai ye jai ha sing khe jang tola wo boro nrao nai nuh khna, bo enter captcha hing tong ou. Bo captcha no nrao boro wo, bo same to same bo sahka wo bo tola wo nrao je bo nai nuhmo WAMBF bodei khe baihkhouh tong ou number. Bo no nrao jang bo sahka wo bthai ktor khe ktor, steh khe steh boro nrao soi ri di. Soipai khe tma ma khe nai, captcha fill khe pai khe bo submit mo wo click khe ri di. Hing khe bo submit mo click khe pai ha sing khe nrao ni complaint submit ong nai UIDAI portal wo. Akhe tre nrao complaint ID pho no mai nai, abo complaint ID bai nrao complaint status pho check khe nai mai nai. Complaint status nrao complaint khemo buktui yo souh ha la tma process ong tong ha, abo joto suh pho no nrao boro wo nai mai nai. Khe bo khe ong ha chung online deing yo brekhe complaint khe yag nai Aadhaar center agency rao no ba Aadhaar operator rao no hingmo ni kauma. Khe bo ni khui ye pho chung tre complaint khe yag naima ni lama tong ou, tre mungnoi tong ou, abo pho taoh nrao no phnuh ye ri nai, khe abo no scha nai bo panda jang tola phaikhlai di. Hing khe boro nrao nai nuh khna boro toll free number 1947 tong ou. Bo 1947 no nrao call khe ye nrao bo phone dei khe pho nrao complaint khe mai ou, kauma salai ye pho. Hing khe tre maha khe bo nrao email dei khe ye pho nrao krunglai mai ou, bo help@uidai.gov.in hingmo. Bo email ID no nrao boro wo email dei khe pho nrao mail khe ye pho nrao complaint khe mai ou. Khe bodei khe nrao nouh wo tong ye nrao ni mobile smartphone bai nrao complaint khe mai ou Aadhaar operator rao no ba Aadhaar agency rao no. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna ye brekhe ye online complaint khe yag nai Aadhaar operator rao no abo joto process rao no. Khe tini ni video le bo no, nrao bo video no chaya sing khe like khe di, khe tre channel suh bo subscribe khe kho ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei buskang wo pho samung chumo videos rao nuhsao phi mai nai bo panda wo.